Ya, Tangkhulnaobing, nathumwui mangāli ina nganinglaga tui matuiki kaji iwui kathem thangkhamei kala matikla machāmana. Kha thāsālala masākapai apong chi leihaiwui vang eina aja nathumwui mangāli ngazanlala ina tuikhur akha khanimang hāngda khalei hi nathumna nganāmilu da seihā eina ngasoda poda lei kho. Kala khayāshi ngayilāk kahai ithumwui kathānna Longvibu nalila request sāda lei. Chiya nana ili nao khani milu da hāngda khalei chi ina khiwui vang eina mamila pamda khaleikhala kaji hi, hila ina nali hāngngaiya kajiva, naongarābing china avāva commander akha ngasāhaokida ili kanmilu da rāhaokida naongarābing chili iwui naongarā ngasāthuihaokida, iwui sipai ngasāthuihaokida, ina commander akha ngasāhaokida, ina avāva akha ngasāhaokida, athumwui khananglaga, athumna chotlaga chihānkhavai maleimada, ili khangakao chiwui vang eina aja ina nawui order chi sāthāda ina pamthuikahaina. Hiwui vang Longvibunala understand sāmilu da ina rilāk eina nali request sāngai. Chili ngasoda ina hāngkhangai, kala ithumbingna khayāshi khangayi khararnaobing, Longvibu nathumli ithumna hāngkahai chi, chila nathumna kathakwui lungli ithumli reply sāmira, kala phaptāngasakmira da shitsangna. Eastern Flank hi kathāda haida khaleikhala? Eastern Flank hi khilākkhala? Kala Eastern Flank hi khipāwui azingli pamda khaleikhala? Longvibu nalila subject masāmara jihaira. Chithākha athum hi khi do? Longvibuwui direction, Longvibuwui blessing, Longvibuwui khamayā maleila athum sākhangaingai sālaga ithumna khayāshilāk eina haida khalei, raimiwui chuimeithui kaji chief wui direction makhuila athum khalattana supreme thāda sāzatda khalei hi ithum mathāda machukra. Chi maningakha hili pukhangapa kachungkha lei, kala Naga Army hi shimānkahaila rāshokra kho. Chieina hi tharmilu. Maramva nawui azingli maleimana kajiwui kakhalatva, lui khavānao or leikasānao kachikathā athumli chākhana mi chili hokhuilaga athumna mikhangai rengla mida leiya. Nala kathei maningmala, sir? Athumna captain la miphāphāda lei, major la miphāphāda lei, Mahongamna mi akha hokhuilaga nali captain mira, rālu da hokhuilaga captain mikashapwui pangshap alila leida lei kho. Iva major general na, thālala iwui, i chiwui pangshap maleimana. Kathāda Mahongamli chi leihaokhala machuklaga matakhak hai. Kala ishi government hi niyom makhalei government thāda vāthuikahai thāda theida khalei hi phaninglaga wukkhananga. Chiwui vang eina hi tharmilu. Nawui azingli khaleina jiakha, nawui subject sāda khaleina jiakha, Eastern Flank li sipai kayākha leida lei, chibing chili nana army number issue sāla? Nana athumwui rank and file chi nawui office eina recognize sāla? Major General mida khalei chi nana recommend sālaga khamila? Brigadier mida khalei chi nana mayālaga mida khaleila, kaji hi ithumli tharzari eina tharmilu. Chi maningakha, ithumna yurwui vangda zingkum hiran khanganinglaga rālaga, ithumwui reng hi AC li, kala fan li, shim alungli pamlaga samkaphang maningmakho, sir, hiva nanala phaptai. Naga Army wui reng hiva, ashee shairanrui eina lokakhui rengna. Hithāda ashee shairanrui eina lokakhui reng hili, athumna khikha makhalei ara thāda shichinakha hi nguikho, sir. Chieina hi mathālāk eina machuklaga tharmilu da kahāng hi, nathumnala hi ithumwui kapo phaningmilaga, kala mashungkakhui eina ngasoda hi sāmilu. Number 2 li, Eastern Flank hi khi sākhavai vang kashokla? South East Command nawui azingli lei, yangkashibingli nganurkhavai, ngasungkhuikhavai, ithumwui ngalei ram shimānda khalei chi ngatangkhuikhavaiwui vang, front line li pamlaga, kachot kachāng khānglaga, ngararda khalei chi, nawui directive wui azingli ithum sālaga, yur kateina ithumwui ngalei ram khuida khalei chi aja South East Command na ngasunglaga yuikhui mamānlaga Homalin yuikhuida leikho, Tilong yuikhuida tāda leikho, nawui directive athishurda ongzia yuikhuikhavai vang ithum zatda leikho. Aja Eastern Flank khi sāpamda khaleikhala? Eastern Flank Somrali pamlaga chiwui shongfa chili pamlaga ithum South East Command li pamda khaleibingli samphangkhavai, mi rāda khaleibingli tukkhuilaga, narpamlaga, rekkhareklaga sāda khalei chi maningakha, athumwui ot khangatei maleiluimala? Kaji hila number 2 li hi tharmilu. Number 3 li, Sir Hanshi na khararnao sātheilu da ina hāngngai. Na avāva masātheimana. Aja khonzarda khalei, rot maratda khalei hi kachungkha nawuili lei. Nana avāva sātheisi kajiya, ithumwui vangna da Ukhrulwui eina chihozangda khalei, ithumna Homeland li dal maloshai khararwui vang, Scotch angum akhali lupā 50 mihaida changphutnao mashai khararwui vang, Ukhrulwui eina phungkazang atamli, nawui shipaibingna ngaponda khalei, ngapaida khalei chi atam chili, nana avāva sātheilāk eina, hai, itaongarā, nathum hithāda masālu. Azingshong pamda khalei chili ithum sārasei, ithum Naga Army sārasei, ithum akhanasei, ithum leishi khangarokwui alungli ithum ot sārumsei da nana hāngsi kajiva, problem hi mashokmara da khui. Kha nava thuipopwui ningai phunglaga, South East Command wui otna jiakha akhala mamakān ngasakpaimara da, nana ithumwui chihozangda khalei han, dal, Scotch, ot thongthang katonga khup khup ngapaikhuihao kho, hi khamathā vātlāka. Hi kakashunga khararnao akhawui acham maningmana da shānkhui. Kala ithum front line li pamda khalei Naga Army bing, kahā azingli, zingham kasāli, kachot kachāng khānglaga, plastic hamlaga pizat haida, typhoid malaria kazā thuihaokida, chi kateo khamanglala prevent kankhui khavaiwui vangda, thermocol nao chi Ukhrul shongwui eina chihokhuilaga phungzangakha chila ngapaikhuihao. Pheisānao chihozangakha chila ngaponkhuihao. Gari khuizangakha chila ngaponkhuihao. Hithāya kaji hi nalila ina, ya, sarsei, hi mathālu. Hithāda kasā hina khamathā mashokmara da nalila ina kayākha shi request sākho, kha na manganāsangmimana. Kachangkhat, sir, ithum hi makashap maningmana, kha khararnaobing china Ithumwui pheipāng khalap mihaowa wo. Hebronli pamda khalei khararnaobing nathumli leishi kachangkhat kho. Hiya mamalaialu. Hebronli pamda khalei khararnaobing hi nathumli khangachee da makhuialu. Athum nathumli leishi kachangkhatta, khiwui vang khala jiakha, nathumna long suffer sālaga rākahai chi athumnala khayāshida lei kho. Kha nathumwui zakkashi chi chungna chithāda rāhaiakha mamayāmara, chiva mamayāmara. Ithum pāng shuna kahai maningmana wo. Khararnaobingna masālu, masālu, athumna chithālala khānglu, khānglu, khānglu da. Ishi Hebronli kapambing hina, khararnaobing hina, Longvibu long hina, hāngna haida ithum athumli yangkālaga khayāshilaga khāngpamda khaleina. Chieina kakhāng kaho hila limit ngavāya. Chieina limit khangavā chi, limit chi kakān chi ngaraida khaleila, hila nawui shong einala tharmilu. Khamatiyali ina hāngkhangai, Eastern Flank hi khikhala, khararnaobingna hi tharzari eina tharmilu. Hongpeili shokkahai tuishot chimang chili mayangalu. Hongpeili kashok tuishot chiva amareina. Chiwui angayung haophok khavai, chi mathālāk eina nathumna chi yanglaga tharlu. Chi maningla michang mikhai sālaga nathumna hi sānganaora jiakha chiva mamayāmara. Chiva khamathā mashokmara. Khiwuivang khala jiakha, khangui chi furor haiakha, khangui china anao kachungkha pharālaga zakshi vāthuihaora kho. Hila khararnaobingna thuklāk eina machuksa. Avā khararli leishiya. Avā kharar rarhaira kho. Avā kharar mirin zingkum atam rāshungda awui angyut chi nganaihaira. Hiwui atam hili ithumna ali chara romsangmilaga haisila, hila nathum phaninglu. Awui leadership ithum khayāshida lei kho. Nathum hi thuklāk eina machuklu. Sipainaobing mangli maphenalu. Khangui hi ithumwuilila kachungkha leida lei kho. Chieina, Sir Hanshi, nala phaptālu, Mahongam, nala advice masāphaphālu. Nala themlāk kahai maningmana. Nana kathem thāda advice sānganaolaga yur sākhaira kaji chi masālu. Kala ithum Naga Army bing ithum pāng kashu maningmana. Ithumli control kasā khalei chiwui vang eina rāda khalei, khāngda khaleina kaji hila nathum mamalailu. Ithum khokkha kasā china phāmeithui. Leikashi chiwui alung chili otsak kharum china phāmeithui. Kala khararnaobingna ithumli tharmiki kaji chi khikhala jiakha, khisāda Eastern Flank na Southern Command ngapailaga sipai khutlai ngapaikhuiserlaga commander li mapisang ngasakla yangkashi thāda khali kasu thāda one, two, three shānlaga gun point eina chaplaga chihoshok hao. Hila Naga Army sā akha sāda, commander akha sāda, ili kasā thāda khuilaga chila maringphāma kho. Western Command li pamda khalei, Central Command li pamda khalei, ashina ngapaikhui kahai. Laga ithumna kasai kapamda khalei, hi kathālākki kaji khalei. Hi kha, kamonao i kathāna sāsāsi kaja, nashi action makhuira. Action khuira. Kapuinao kaji kathāna sāsāsi kaja, nathum action makhuira, khuira. Sema Angamina sālala khuira. Kha aja khiwui vang eina makhuila hithāda kaipamda khalei khala, yokpamda khalei khala, kanpamda khalei khala kaji hi, hi mahānglala ithumna thei, kha kathei chi masāpaimana. Khiwui vang khala jiakha, Khristawui wungram semkāsa jiakha michang mikhai masāpaimara. Michang mikhai kasā chili Khrista mazangma kho. Chieina hi ithum khararnaobingna phaptālaga hi ot sāsa kaji hi ina hāngngaiya. Kala ilila NSCN-IM na, kala GPRN na shitsanghaida brigadier milaga atam chili South East Command wui commander sākhangasakna cho. Kha, nathumna ili yangkashiyali kahai thāda, yangkashiyali treat kasā thāda nathumna sākho. Chieina chi, iwui kaphaningliva chi ngui. Kala, Varivarāwui mangāli, Sir Absalom eina Sir Hanshi, nathum tharlāk eina hānglu. Kathi government khuira ka, kharing government khuira khala da nathumwui khamor eina ngahānkho. Chieina, Sir chiya matakhak kahai tuina. Kathāda kathi government khuira khala? Kala kathāda kathi Varivarā khuira khala kaji eina, naniwui khamor eina Hebron chiva surrender sākahaina, Hebron chiva thikahaina chida, da nanina hāngkho. Hebron chiva kameo chipili khorumda khaleina da nana hāngkho chi, imangna kashā maningmana. Chiwui atam chili ho khavāli kazang Sir Paul, Sir Phungreisung, Sir Ashok, Sir Zimik, i mashāzangkho. China witness na. Chieina sir, aja nathum kathāda kharing government, kharing Varivarā khorumda khaleina jiakha, mayar shoklāk eina nashila hina kaji chi sāshokularsei. Chiva maningla, nathum hi khikhala kajila phap matālākla, hithāda yet nganao pamlaga sāda khalei hina ithumli, society hili khon kazār kala pukhangapa hi khuirāda khaleina. Mayar shoklu, ngakarthuilu, khamashung chi leilākakha, chi maningla, mili khayon phenlaga, chiwui shadow chili nawui profit kala nawui kankhana samphang khavai vang ngarānra jiakha chiya ngui. Nathum Avā Khararwui leadership li support sāya kaji maningmala? Nathumna Avā Khararwui wisdom hijack sāhaira. Mina hijack sāhaira. Avā Khararva kashan azing alungli pamhaira da nathumwui khamor eina kahāng maningmala? Aja framework agreement support sāda lei dala matuilui, Avā Khararwui leadership li support sāda lei da matuilui. The Eastern Flank chili semkaki kajina da nathumna hānga, mayāya. Kha khisāda South East Command li samphang khavai mibing rāda khaleibinglila nathumna chithāda tuknar shonlaga interrogation sāda khalei khala? Kala yaruili mahāngkhangai ningkachot chiva khikhala jiakha, Pastor Santhonang South East Command wui eina thilaga kashang atamlila, kathi angunlila pung 2 detain sākho. Atam chili kapo government na, nashiva kathilila detain sā, kharinglila detain sā, nashiwui acham hi khikhala kaji eina kachonmi khavaiwui vang kakhamna da hāngkhaninglaga, nashina kachon present sāmi phāna haira. Hāngsi jiakha kachungkha leikho, chieina Sir Han, kaphā sāsei, mashungda okthuisei, khararnao sātheilāk eina sāsei, chi maningakha naongarā kachungkha mirin aremma eina shimānra. Nashina South East Command capture sākhavai kasāli matuikahai, gunpoint sālaga threaten sākahai, South East Command bingwui sipaibingli nashina tukkhuilaga harassment, torture kasā, maram kachungkha lei, kha chi mahāngngaimana. Thālala ina nathumli hāngkhangaiva khikhala jiakha, khararnao sātheisei, Varivarāli ngacheesei, makapikasei, mashun chili nganinglaga ithum ot sāsei. Kala khanaoli ina Longvibuli hāngkhangaiva, nao khani chi nawui order follow makasā maningmana. Kha i mamimara. Khiwui vang khala jiakha, ili kanmilu da anina rāhaokida, rilāk eina shokda khalei, haophokda khalei angayung chi nathumna masāmathāmila, ilila pressure masālu. Nana pressure sālala nali khayā makashi thāda nanala phaningthuihaora. Matek makaila iwuili leida lei. Chieina shokda khalei marambing chi, kala shokda khalei apong chi, kathākhala kaji chi angayungwui eina maisā eina mathākhuilaga, ithum mashungkhuilaga ot chi sāsei. Nawui shimli kachikathā mina nali kanmilu da rāzangakha na mi chi kanmi khavai vang Shim chiwui shimva akha sāda mashokra khala. Chieina ngaraichai, aja ili anina rāzang thuihaokida, nawui order follow makasā maningmana, nawui order chi ina reject kasā maningmana, sākashapwui pangshap maleimana, kha naongarā chili leikashi chiwui vang, athumna poda khalei chiwui vang, ina nawui order chi accept masāthu kajina, chiwui vang pheomilu. Kala Eastern Flank, Kuki raili ngachon khavai vang kashokna jiakha, khipāna hokashok, khipāwui authority li shokpamki kaji, khipāli concern leiki kaji, Longvibuli subject sāla, masāmana, Phungtha Brigade li subject sāla, masāmana, CAO li sāla, masāmana, thākha athum chi khi do, freestyle eina, zatung zatvā sālaga, athumna kasā chiwui vang, problem chi kashokna kaji hi yaruilila hāngngai. Ithumla shokda lei, ithum Longvibuli subject sāda lei, Phungtha Brigade li subject sāda lei, CAO li knowledge milaga ithum ot sāda lei kho. Ithum taxation khikhi akhalila mazangmana, area cover sākhavaila mazanglākma kho. Chieina nashi South, nashi Eastern Flank pashina kasā policy chi mangkhamā khipākha maleimana, theisera. Nathumna thangmeikhamei thāda masālu. Chi ngui. Kala khararnaobingna, ithum akhana jiakha, Mahongamli hokhuilu, laga hānglu. Ili 45 days, mik khalaplaga, pāng khalaplaga, khanar atamli, ili kachiholi, ana khi tui matui. Nana anti party wui ot sāluiakha, nali capital punishment mira kaji agreement sākho, chili ina shoi sāya, ipreivana sāi. Awui khamor eina ana hānga, kalikhada, Taoleng nana yam ngathumhaiakha, nali masamphangakha, napreivali, nanaoli, hiwui capital punishment hi mira da hāngkho. Chila tharmilu. Mahongam mikumo akhana akhali masāmachidalu. Chang, kaphā sāsa, kaphā kasā china phāmei kho. Kashungda okthui khavai vang ithum ngarānsei. Chi maningla, okathui nana kasing thāda masālu. Chili, iniwui makakashung chieina yur kaikhavai ngasākha, kankhana maleisāmara. Chieina, Varivarali yangsei, Varivarali nganaisei, seihā sāmingaroksei, khayon khamāng leilala, nawui iwui makachā leilala, kala ithumbingwui makachā leilala, Khrista chili yangkāda ithum pheomi chumingaroklaga, ithum ot sāngarumsei kaji hi ina nathumli kapona. Avā khararwui ministry malingmeiranu, Avā Temwui leadership malingmeiranu, Longvibuwui leadership mathāmeiranu, Longvibuwui leadership li khokkha kasā leikashi kala Naga Army pangkasang ngasāranu kaji hi.